Azul nnun aytma d istma, azul tis snat tikkal ɣ wis sin isuyas nneɣ ɣ yiḍ-ad igan, ittilin kra igan d yiḍ ɣ wass n lexmis ɣ wussan. Berrkat didneɣ ɣ usayes n Mḍi Awal. Tawjda n studio n xtalli nit, gmatneɣ Isḥaq, yumẓ didneɣ imass-nnes, nesnimmir-t bahra, gmatneɣ Ɛebdelɛali, ula ultmatneɣ Sukayna, siwsn-aɣ awzn f imurig d isuyas n wass. Nsemmesti-d ɣ idlisen d rkat tigut n rkas ul tzayadn ig ɣunckn tamasart n wafulki ar bahra tiri ɣilad s kigan tutlayt tamaziɣt. Adlis iffuɣ-d yad aseggas n 2010. Iga wi umedyaz ityawssan d bab yumarg, Si Saɛid Id Ben Naṣer. Agwlif aẓelmaḍ ay iga s wassaɣ adlis-ad-nnes, aseggas n 2010, ayad illa, ilint gis mennawt tmedyazin lli ganint talɣatin yumarg, zun nit xtad ati tyawssan agwlif aẓelmaḍ. Hat nettat ar nṣerḍ, seld atas, addat n dids, nettat ar nfern. Rad didneɣ yili bab-nnes, Si Saɛid Id Ben Naṣer, yili didneɣ amafran-nneɣ d umawas-nneɣ ɣ usayes, anaẓur d umassan, Si Muḥemmed Aciban. Agwlif, agwlif iga aẓelmaḍ ar iẓeṭṭa turrut. A tamment a tabarikt, nra-kent imil. Amamnk ra-kent d-id-nuks ur am-ncaṭir. Ar nṣwaḍ, ar nsguggu aylliɣ rmiɣ. Ar nṣwaḍ, ar sgugguɣ aylliɣ rmiɣ. Ur iyi-ṣaḥa mendun isuqqas n wannar. Iddu iwḍar s tagant, urmeɣ isiwan, urmeɣ lebḥer, nekk ad akk tillas n waman, ur jju ẓriɣ acerɣu ɣ waman n wasif. Ula bu cwik nettan lɛluka ɣ ttilin. Aburi d usiɣaɣ d igra ṣṣerba ɣ llan. Lbaz umlil ajarif aɣ ad issakay, ikyawen ar ikkat aḥbar, asin ul-nnes. Ahann aẓḍuḍ ur rḍin sis ur at ikkat, iwtlan ɣ igenna ad d-islay i ɣir akal. Agwlif iga aẓelmaḍ ar iẓeṭṭa turrut, a tamment a tabarikt, ira-kent imil, amamnk ra-kent d-id-nuks ur am-ncaṭir. Ar nṣwaḍ, ar sgugguɣ aylliɣ rmiɣ, ur iyi-ṣaḥa mendu isuqqas n wannar. Iddu iwḍar s tagant, urmeɣ isiwan, urmeɣ lebḥer, nekk ad akk tillas n waman, ur jju ẓriɣ acerɣu ɣ waman n wasif. Ula bu cwik nettan lɛluka ɣ ttilin, aburi d usiɣaɣ d igra ṣṣerba ɣ llan. Lbaz umlil ajarif aɣ ad issakay, ikyawen ar ikkat aḥbar, asin ul-nnes. Ahann aẓḍuḍ ur rḍin sis ur at ikkat, iwtlan ɣ igenna ad d-islay i ɣir akal. Berrkat didneɣ aytma d istma ɣ Mḍi Awal, niri ɣilad ad namẓ d ixtur, ra nqqel yan imik. Ad kan nawi f udlis-ad n gmatneɣ Si Saɛid Id Ben Naṣer, Agwlif aẓelmaḍ, gis kigan tmedyazin, mennawt, d xilli s nniɣ, mennawt gisent ay gan talɣatin yumarg lli umi kan ssefliden ɣilad imsefliden. Tikkan-d dar umedyaz-ad, gint ɣ udlis-ad. Tganit gisent xtad lli nzray, Agwlif aẓelmaḍ, ra gis nsiggel tayyaḍ, zund Iggig, lli bahra ityawssan ɣ dar Ɛli Fayq d umarg Fusion, si adlis-ad nit aɣ tella. D mennawt yaḍnin, yut Iggig ad tga s isem. Ukan aytma d istma, nurri-d s usayes Mḍi awal-ayad, tamedyazt lli mi rad nawi f ufran-nnes, tga tin umedyaz icreḍn Ssi Sɛid Id Ben Naṣer, amedyaz ityawssan, tga s wassaɣ Aglif aẓelmaḍ, lli nit igan assaɣ i udlis-nnes lli d-iffuɣen aseggas-yad n 2010. Tella gis, ma rad iniɣ, tutlayt igan tin tmatart, llant gis twellafin dranin, tga ɣ wasif i umarg aqbur, amarg yuzn, lli igan asif n Sidi Ḥemmud, ma tirwasn af kull illa umarg-nnes, tmedyazin-nnes ɣ ammas i udlis-ad. Tga ɣir ad tsent xtad nit lli f d-niwi ɣassad. Ssi Sɛid Id Ben Naṣer, berrek didneɣ. Azul-nnek a Ssi Sɛid. Is didneɣ tellit? Ssi Sɛid Id Ben Naṣer. Ḥaqqan ad nini lkam gratneɣ d Ssi Sɛid ur ta bahra yaswa. Alu. Ssi Sɛid, Dadda Sɛid, ar iyi-tesflit? Xir, la, dar sidi, wa, sidi. Manzakin? Akka ṣṣbeḥ Ṛebbi bixir. Berrek. Manzakin ɣ Ugadir d Ayt Mellul? Is thennam? Imik n treqqa. Illa ikfa Ṛebbi leḥma, lḥemdulillah, walakin labas, maci d aḥerrut lli kullu iceqqan, walakin tḥemmes lweqt cwiya. Terwa, terwa, ixsin Ṛebbi, terwa ya. Yallah, malik lḥemd, neckeṛ Ṛebbi, lḥemdulillah. Grak d umarg, ma ttaɣ-kan? Gri d umarg iga zud timelsitin, wa ur imkin ad dis ngira. Cwiya. Manik? Ɣar ukan Dda Sɛid, han ḥaqqan ur s-izizn tgit lkit, ndmit, arni ttaggug wawal-nnek. La walu. Awa, ɣilad ya, ɣilad ya. Sawleɣ kenna? Iya, wa dɣa ma ɣik ad waxa, yalla. Ɣumux kenna. Bismillah. Acku dark laxbar n walli d-iffɣen ɣ imi n tgemmi-nnes, isella i uḥwac. Iya. Yalli yat tiqqert yadlli. Acku tella teskfelt ɣ imi n tgemmi-nnes, yalli yat tiqqert. Sliɣ isella i uḥwac. Iya. Issus ibedd. Iɣum ufeɣ kan. Lliɣ ẓriɣ isawal uḥwac kas tizzus. Ḥtta kira kina ɣilad ɣum ufeɣ kenna. Ati asayes mi tkecmet. Berrek, berrek, berrek. Yili didneɣ ula amawas-nneɣ d umafran-nneɣ, Si Muḥemmed Aciban. Si Muḥemmed, berrek. السلام عليكم. عليكم السلام. Ula anbigi-nnun, ula imawasen-nnun, ula imseflin. الله يبارك فيك. Manza a Si Muḥemmed? Nḥemd Ṛebbi, ncekr-as, lḥemd, ncekr-as. Ṣṣaḥt lxaṭer. Kulci bixir, lḥemdulillah, tabɛan. Ur tzuzwam kenni ɣ Ugadir ɣassad? Ɛlac? Darneɣ lḥeqq-nneɣ n truɣi. Acku Agadir ar itzuzwu. Wayenni illa ma tnefɛa truɣi, yan igan iqejder ar t-ittwafaq ɣ ixsan. Iga-t lḥal, iga-t lḥal. Ifulki. Dadda Sɛid, nnis grak d umarg, timelsit-nnek ayg tlsit s tkigan d iseggasen-aya. Tles kiɣ d nettat. Ɣikan ig lḥal udda Sidi Ɛebdellah, nufa-s tennakr. Ya. Walakin manawg ad tsusit labbis ar ttarat timedyazin, ar tens tzemmamt? Awar tzemmam meẓẓiḥ cun, ki ɛqel, yani, men kra n 64, ur akk seg ddiḥ lxiran, isa kra ur riḥt ɣ tesgayt, kra ur riḥt ɣ tesgayt, u xlaṣ ur tgeddi lxiran-inu abla ɣ 72. Lliɣ nekka ttalḥ cwiya d lbṭaṭiyin n ḍḍam, neɣ d rrwayes, lliɣ nmatti s Ugadir. Aywa, men ɣakudan, cwiya kad snfisiḥ, matalan, iɣ ra zariḥ Sidi Ḥemmu, tessneḥ ma igan Sidi Ḥemmu, tessneḥ ma igan Actuk, tessneḥ ma igan Aḥuzi, tessneḥ. Ya. Bac ar tgaḥ awal, ar kullu fettun ɣ yan ɣwalli, ɣ yan lalin, ɣ yan uɣaras. Ɣ yan uɣaras, ya. Amma yad lliɣ skarḥ mennaw iɣarasen ar ttaraḥ ɣar nit ittgiddi, walakin ur ittegga bḥal bḥal. Fulki, fulki. Ya ur asfrk ar ttarix ar lliɣ zuc kixfrid ɣakudan ɛadi ma. Sula azemz-nni ad tgit ɣ dgi, ar awen-ttinin ɛakudan-nni heddawin, tgam skcem i trubba y umarg. Ya sidi, nekkni tamenzirt ɣakudan iga Tiɣir Mellul. Ya. Lliɣ akudan, lliɣ ftix, skrx ɣinni lmuṭar, skrx ɣinni ttrridat. Llan ukan s lmatériel ad d-yaran ssid ar as-ttinin Ḥmed Belɛesri, ttaqaɛud, ur jju gis-n ifrriḍ mn ssebɛinat. Tbark Allah. Llan ukan dar-sen ukan ack ḥimlin-ten-id ḥtta rẓin afella dar-sen ikres. Ɣan. Ɛajib. Subḥan Allah, ssid-ann iga mawt. Nniɣ-ak ar aɣ-ttinin akudan Iẓenẓar, ar aɣ-ttinin Ifergan, ar aɣ-ttinin kan. Ya, ya. Walaynni han ur tɣama tfyat tiqqrṣ. Xilli s ak-nniɣ, han awal-nni ar itteddar d ittack. Ur tḥerrak. Ɣilad, ɣikka d afra tɣumut, ad-dark illan. Ur tḥerrak. Waxxa, waxxa. Agwlif-ad aẓelmaḍ, ma f iga ugwlif-ad-nnek aẓelmaḍ? Iwa sidi, agwlif aẓelmaḍ, nekki ɛla kulli ḥal lqaṣida is tt uriɣ, u jujad ḥtta tacqi fell-as, awiɣ-tt-id ugwlif aẓelmaḍ. Lmuhim, fkx-ak-tt-inn acku tifat tezri ad ammas n Smazɣ Awal. Smazɣ Awal, imaṭl ma gis zri yan mnnaw isggwasen. Imaṭl, hati ttarix n wali, kra n 2011. Ha? 2011 ar ig lḥal. Uhuy, uhuy. Ur ta d iffuɣ lktab. 2009, 2008. Ya, kra 2008, acku zriɣ-tt-inn ma igan ssabab aylliɣ semmiɣ lktab-nna f ugwlif aẓelmaḍ. Ya. Lianna ttarix-ann ssnɣ is ra ur tɛqlt, tezri akudan-nneɣ dark, tɛawdt-as kra n snat ssimanat, lliɣ ad tt-smazaɣn midd ɣinn aɣ d-yucka isem-ann ugwlif aẓelmaḍ. Dark aɣ d-yucka. Tamaxirt, tamaxirt. Awa s naql ɣilad llant tɣawsiwin ur asent akk niwi laxbar. Hiya darnɣ ann ikka. Ya, ɣikann nican ad tga, gdd, gdd. Issusem assaɣ ad agwlif igan aẓelmaḍ. Ar iẓeṭṭa turrut. Ya, hati, ntta ur igi turrut a iẓeṭṭa. Acku illa ɣinna Ssi Muḥemmed Aciban beɛda tiḥuras-nni ḥ timensiwin lhna. Acku ntta hati ar iffer ar imeṭṭaw, hati teẓrit nit. Allah ya weddi, Allah ya weddi. Iran sul dark, iran sul dark. Ya, ar ḥizb sul dar, iran. Is ak nefk lxaṭer d timyurt. Berrek, berrek. Akudan ad d-yucka isem-ann, ṣafi, nekti isem n ddiwan, ddiwan zeɛma inzaɛen asraɛ waqt mumkin, ur da nḥiḍ war ḥtta cehrayn aylliɣ tlaḥ. Ya. Ɣ ssuq, u xlaṣ, lxir-ann yucka-d, lbaraka n Ṛebbi tekka-d dark nit ḥaqqan. Ar tnit nenna. Lḥemdullah, lḥemdullah. Ɣer ukan, yah, acku tyura ass n 25 ɣ wis kraḍ wussan, wis kraḍ yirn, ayyur n mars n 2008. Ya, ya, rad tiɣẓint, rad tiɣẓint. Laḥwal-ann ad darnɣ tzri, ya. Ya, laḥwal-ann iɣ ddiɣ ɣilad, iɣ ddiɣ ɣilad, acku ittawzem am darnɣ Smazɣ Awal, iɣ d-ucki ɣilad s warratn iqburn, as ira s-tn gis afeɣ, ra s-tn afeɣ. Ira s-tn gis afeɣ, بطبيعة الحال, ya. Ya. Ifulki. Si Muḥemmed Aciban. السلام عليكم. عليكم السلام، berrek. الله يبارك فيك. Han grak d Dda Sɛid ɣilad. Ara ma dark. Awa, Dda Sɛid isɣaɣ, acku nca ndra tisent. Ḥtta iɣ nra gis nini kra n lɛarat ur nufa t-nini. Walaynni iɣ yi-tefkit ɣilad ad sawalɣ, hati. Ya, ya, awal iga win-nnek, awal iga win-nnek. Nniɣ-ak, dari gis kraḍ tannayin, kraḍ. Ya. Yat tga t i ufella, snat gant t i ugens. Manta s ra nebdu, ti ugens n ti ufella? Hati ar d-ttekkan medden berra, f ad kecmen. Yallah, ara ma dark. Hiya ti ufella. Hiya, nniɣ-ak a sidi, tiɣri ufella, ar s-ttini utasta ɣ ufella. Ya. Luqt ttekksen ɣ taffa imikk irctin lli sul gis illan d ikeccuḍen, ar as-itegga taseṭṭat bac ad d-ɣamant ɣar temẓin iɣusen. Ya. Lakin ara nsiɣ ɣilad ra nnu tasta ɣ ufella, naf-n luqt lli zriɣ tamedyazt ad afeɣ-n gis si wanaw n yidɣaren. Ya. Yan udɣar iqqen iga-t taddart d ṣṣerb. D idɣaren lli bahra iggutn, willi irẓmen, willi izzutfen, tga-ten tagant, isiwan, lebḥer, ajerrif, igenna, akal. Ur ifl igenna, wala akal, wala aman. Ikkat-nid. Han ɣilad cewwreɣ-n sis. Ya. Si Sɛid, tiɣar, Tid ḥlu lfnin. Tura. Inna-k Dda Sɛid ɣar tid ḥlu lfnin, ur gis isuqqas. Ar mmalan idɣaren ad izzutfen, mas isɣawsa usneflul, s umata, i tderfit, ɣilli ɣas d ur qqnen iɣurban izerfan, nit syafaten. Lliɣ isɣawsa ad yisneflul, ad d-icayf ɣ wafiwen imudal, d waddagen d tayyuxin. Ɣid ad tnin isem amnek yaḍna, yeɛni, idɣaren ad lli irẓmen. Ɣilli igenna d waman d wakal, ati ɣ uneckan ɣilli ɣa itmussu wanelli umedyaz, ɣilli ɣad igerru ammagen lli yesnay ɣ wawal-nnes ɣ tmedyazt. Ɣ uneckan ad gan tagant ad d-isiwan d, neɣ kar d-igummer ɣ intal n wakal d waman, tisuqqas lli iṭṭayen wammagen. Han lmeɛna-nnes ufella. Waza, iga wi ufella. Tis snat daɣ ufella, tga timitar n umnawel igan amenkaẓ. Aṭebbax igan aneḍḍam. Mani ɣ di tella, mani ɣ llant tmitar-an? Lweqt lli yebder, lliɣ ibder lɛfit, yeɛni takat d waggu. Isenwi isɣawsa takat tameggarut ad. Ar teskar aggu. Ukan nettat nit, iɣ teẓrit, nettat, anni tegga, yan iran ad d-ikkes tamment. Ya, labedda ay sguggu. Ay sguggu. Ar tini, ar iserri ggut ulla. Ibder ɣ wawal wis kuẓ. Awal wis kuẓ. Ar mṣwad, ar sguggu, ɣaylli ɣ rmiɣ. Yak. Mac lɛfit d waggu uɛric, ar akkant tiram inwan yaḍfuten. Amma tin taddart ad, iṣaḥa-yas gis ɣar isuqqas. Ya. Han yat ɣ ammas n tmitar umnawel lli ittilin anḍem. Yeɛni ɣid yuggad gis takat d waggu. Mrad kra n yan yaḍna iga, matalan, amegnun iga axeyyaḍ. Isawal s ifalan, tasmid, idɣaren d. Ya. Ṣṣamas-nnis, ya. Asmsi ɣ tiram, yeɛni التنويع في الوجبات. Asmsi ɣ tiram. Ya. Tella tiremt n umaḍal, yeɛni lberr, lli ɣ ibder iwtlan. Ya. Tella tiremt n waman, lli ɣ ibder acerɣu. Ya. D busawk. Ya. Hiya Ssi Sɛid ira imil ad aɣ zwar isers timkilin, ad aɣ zwar isers timkilin. Ibder tamment. Ya, ad nemḍi tamment. Ira imil ad aɣ d-yasi tamment zɣ uglis. Imil ur as-tgi ɣikelli, ur tgi tafasit, tga taẓelmaḍt. Ya. Neɣ ira zwar ad d-isers timkilin, mac tamment n taddart ur tgi ma ad aɣ d-isrus ɣ umeṭṭi. Fad ad d-isers iselman d iwtlan. Dda Sɛid, ma k-iḍhren, ma tennit? Ar ka d ṣṣeḥ, nekk iɣ teḥlil adlis, kan ustad. Allah, تبارك الله عليك, nekk ur ssneḥ nekkin ma. Fiti ɣina kra n lebḥur, تبارك الله عليك, gummaḥ ad sul gis neffuɣ. Acku tiɣẓan akka titiwit ɣilad s taddart. Ar teswuwut. Ya, ya. Tekkis-d tamment. Imil sliɣ nmatti kan nitli sinna Si Muḥemmed, nmatti dar. Si Muḥemmed, hati issal lmeqsud-inu ma tt-igan ɣin. Isni tamment ad t-iggan ḥsa ɛli ɣ igis ur iṣaḥ ayat ma tt-iḥil ma s lbeḥr ma tt-iḥsban yaḍni. Ya, ɣar cwur ad yur tzwurt, cwur. Ad ɣur alsɣi wawal. Allah abla. Zayd a Si Muḥemmed, zayd. Ya, ya. Nniɣ-ak a sidi, hati tiɣri-ad, ur aqraɣ Si Sɛid. Amma Si Sɛid yuti daɣ tamedyazt iɣ ra tt-nɣer. Ɣikk ad ar naqra ɣar iwaliwen tiguriwin, ɣik igan tirra ɣ tewriqt. Ɣad as ad ttinin. Ur d-isan kkat lxeṭṭ ɣ usekkif lli s as-iga. Amma tiɣri-ya nniḍen lli ɣ anni nfettu s ugens, rad as-d-nekk zɣ ammas wawal izwuren. Anniɣ-t-in, rad tent-aqraɣ snat snat. Tigiwin, tigiwin. Awal izwuren d wis sin, ra gis nini, ma f yad lli iga uglif-ad aẓelmaḍ, lli ten-itsawlen ssaɛt lli. Izd lliɣ iga win tagant, ur igi win taddart. Ur igi lḥal ɣikan, uhu. Win taddart nit ay iga. Win taddart nit ay iga. Fi tisellay, ilan ticcict. Ma iga ɣunckkan. Ma tga taddart-an? Iga-t amarg ur igin aqbur, ur yastwa, ula iga afasi iskan f tɣarast lli d-nufa ɣ ubaraz n usneflul d uẓawan. Tfulki. Illa daɣ gis a sidi, ula amedyaz isker ɣ wawal-nnes aẓelmaḍ. Sɛid nit. Ya. Ar isawal f uglif aẓelmaḍ, imla-ɣ tamatart n tẓelmaḍt ɣ ammas umarg. Ya. Mamn, ula amedyaz isker ɣ wawal-nnes aẓelmaḍ, acku iraṭl adɣar n wawal izwurn s udɣar n wis sin. Ya. Awal iga yadlli, a tamment, a tabarikt, nra-kent, imil uglif iga aẓelmaḍ, ar iẓeṭṭa turrut. Ya, ya, ya. Yara-t s lmeqlub. Aglif iga aẓelmaḍ ar iẓeṭṭa turrut, a tamment a tabarikt, nra-kent imil. Tessent ɣila ma s-nniɣ. Ya, ya, ya. Awal iga yadlli, a tamment a tabarikt, nra-kent. Ya. Imil aglif iga aẓelmaḍ, ar iẓeṭṭa turrut. Ɣanna f ak-nniɣ ssaɛt lli, tira imil ad aɣ-d-zwar isrus timkilin, min ur as-tgi tamment ma ad aɣ-d-isrus. Waxxa Dda Sɛid. Hati, nniɣ-ak a sidi, yawi-d s iwaliwen-ad. Ya. Ɣ yaw unfus. Yaw unfus a ɣ-t-id-iwi. Ma immalan, is t-iskluk, d isqelleq s ɣunckam. Lliɣ ur yufi tamment s ɣikelli s tira. Ya, ya, ya. Han daɣ a sidi wis kraḍ iwaliwen d kuẓ, sin yaḍna. Kraḍ kuẓ. Inna-k, amamnek, ra-kent-id, iɣ trit ad t-id-tɣert s lḥaj. Amamnek, ra-kent-id nekkes, ur am-ncaṭṭir. Ya. Ar nṣwaḍ, ar sgugguɣ aylliɣ rmiɣ. Iyyih. Ur iṣaḥ amendu isuqqas n wannar. Ṣafi, ɣila ɣer kraḍ kuẓ. Ɣer wis kraḍ d wis kuẓ. Amamnek ra-kent-id nekkes ur am-ncaṭṭir, ar nṣwaḍ ar sgugguɣ aylliɣ rmiɣ. Ṣafi, qad daɣ unckam. Ɣid ɣila zud iɣir ad aɣ-yini, ur ufiɣ ad akzaɣ ula ad lekmeɣ tamimt n wammag. Acku awal ur issudas ɣikelli nemyar. Ya. Ur d-is ur icaṭir, taguri-ad tga ɣar anya n tiddet s uklulf. Yeɛni ar isawal s ṭariqa labiqa. Ya. Ar ittɛdal awal. Ur d-is ur icaṭir. Ya. Ur d-is ur icaṭir. Ɣikelli s ak-nniɣ, awal ad ur igaddan. Ya. Ya. Ili darneɣ a sidi, awal wis semmus isti. Nettan ur igi sin. Wis semmus d wis 10. Wid iẓḍar iɣ ten-nekkes ɣ wammas n tmedyazt, ad ur isyafa yan is yadlli gis tyarant. Ur iṣaḥ amendu isuqqas n wannar igan wis semmus. Iyah, weḥdu-t, wa d ɣila nettan iga ferdi. Netta d lbayt lɛacir iga ferdi. Wis 10, ɣilli ɣ-inna Buridu siɣaɣ d igura ṣṣerb aɣellan. Iyah, sin ad ɣila, zud ixtennit, mra imcawar, ur akk la tninni. Walakin ifel gisen tamatart n ɣaylli s ur ira ay yara. Yeɛni, zud xtad ixti issegzem. Amma illa sul dars unfus ma s ay ittara uggar. Wayenni ɣid ɣila ur as-ifka isu. Tis semmust ur as-ifka tsu. Tis 10 ur as-ifka tsu. Walayenni ɣ unckam iga lmeqsud. Dda Sɛid? Oui. Ma f asent ur tefkit ad zunt? Ar tent-ttajjaḥ iwalawen n Si Muḥemmed bac ad d-yisent inzi. Ɣay, li mun tessudhila. Neɣ akka tis semmust ad ɣila. Ɣida ɣas irmi uẓuẓ s tuget n isnuntufen n wammag n ur ikemmilen. Iberri n lxaṭer zi yuklef usennan. Lliɣ inna ur iyi-iṣaḥa mendu isuqqas n wannar. Ya, ur iyi-iṣaḥa mendu isuqqas n wannar, ya, win ad d-yawi. Ya. Tis awal daɣ, tigiwt n sḍis ssa, iɣ trit ad t-tinit. Iddu iwḍer s tagant urmeɣ isiwan, urmeɣ lbeḥr, nekka-d akk tillas n waman. Ɣid aɣ-ifel umedyaz taddart d udɣar iqqen, walli iqqen f uxeccan, irwel s tagant n wakal d tillas n waman lli yusɛan meqqar ceqqan. Ɣilli ɣad ittekkes tamment taɛerrimt, lbikr. D ɣilli ɣad igummer iselman iẓilen. Ya, acku, ya, ya, ya. Cukran. Tani tiga, yeɛni asebbab n ttuḥaf. Matalan is iggis ttuḥaf ɣ wawal, ɣ umarg. Ya, iga bab i ifulkitn, ar bdis iggil ɣar ifulkitn. Ya, ɣikann a iga lḥal. Dda Sɛid. Hati ɣilad is ax k nttalɣ. Ma tezrim ɣila kayd Sidi Muḥemmed, ha nekkin ar gis stafadɣ. Iẓil, iẓil, iẓil. Waxxa, ra yi-ssurf ma kan bedd imik, acku nenna mennawt talɣatin i umarg, ad nnan ayt umarg gin tinnek. Yas ɣ grat-sent tyawssan bahr, yut iggig n ddhuy. Tayyaḍ. Berrkat didneɣ tiklit yaḍnin, aytma d istma, amḍi awal. Surfaɣ gma-tneɣ Saɛid Id Ben Naṣer, yut iggig, s ilazem ayad lli tezri. Tezri talɣat yaḍnin ɣ dar Ɛli Fayq. Ihenna lḥal. Nmeḍfer s-ays, wala inni ati iskad ɣila yun cckel ɣ yan ɣ imassen lli s nswurri ɣ studio. Amma ur d-darneɣ ad d-ikka lḥal. Naḍu dderk a Si Muḥemmed Aciban, ula kiyy a Si Saɛid Id Ben Naṣer, ar nmeṭṭi tamedyazt i uglif aẓelmaḍ n Si Id Ben Naṣer. Mani gis nlkem? Nlkem gis tigiwt tamtẓa. Tis tẓat. Tamtẓa. Ah, tamtẓa. Ya, ya. Ɣer-t zayr ba Si Lḥajj. Inna gis: Ur jju ẓriɣ acerɣu ɣ waman n wasif. Ula bucwik nettan. Bucwik nettan leɛluk a ɣ ttilin. Hakkak. Ɣid a sidi ar gis isawal f ɣaylli mu isflid ar t-iẓerra ɣ cra lli irwasn amarg, mac ur as igi zund walli dars ilan atig lli nnan imedyazen crmḍin. Ya. Tis 10 lli s ak nniɣ ssaɛt lli, ar d-ittawi s gar tiremt, irwa-yas gar afecku. Awal ad isker gis akk jḍaḍ, acku ur as isker timdelt. Yakin s dar lbaz ɣ igenna. Bla isawel f wanawen ad yiselman ma d cettan. Igum-t ɣar uzlam, lliɣ ibder ṣṣerb. Ad ikuyan issen ma gis ittilin. Ya, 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 ya. Acku anniɣ yusi-d aburud usiɣa. Ya. Ileqqem-asen igura. Ig-ten ɣ ṣṣerb. Win d ssuq ayan. Issen mliḥ mani ɣ illa. Dda Sɛid. Bucawk s imensi. Wa Dda Sɛid. Nɛam, sidi. Ma ttax kan, ati, nessen is turmt mennawt, ati ḥetta abeḥri, ati tgit, ati tezzenz, tsuɣt ɣ iselman, illi ɣ termit. Wa, ati kullu bnadem aylli ar itgga bnuba, ati aylli teẓrid, aylli tɛict, tanas ad teskart. Walakin ma ttax kan illi ɣ tusit igurat, tsmunt d usiɣaɣ. Lianna ur aɣ tmun. Ur aɣ tmun, wala inni isem n usiɣaɣ ka, illa nackur. Nekki ka ibedren asiɣaɣ, ma s inaqs. Llan rrwayes yaḍnin bedren-t ma s inaqs. Ukan ɛla ḥasab lwazn, ɛla ḥasab asmitu d isman ci cwiya asiɣaɣ nna. Ula buri, ula buri, ya, ya, buri nettan, ya. Buri, ya, ḥtta ya. Ɣimi ṣṣruba, imi lmerṣa ɣa tili bzaf. Ukan ana wan ɣila d ɣwan, iwi-t-id leɛbar u xlaṣ. Illa ɣin. Illa gis nit assergem ɣ ammas usiɣaɣ. Illa ma d as-ittinin asiɣan. Asiɣan, zeɛma. Kra n tɣawsa lli irkan, ar as-ittinin asinɣan, asiɣan. Dɣu nck kan hati tifulki, yiwi-d ma ixcen d ma ifulkin. Bac a bahra ibayen walli ifulkin. Tuqli di yat tiḍili d yat tmellult, ar bahra tbayan tumlilt is tmellul uggar. Tuẓant. Ya. Iwa hati s tamt tis tẓat, ula bucwayk, ur jju ẓriɣ acerɣu ɣ waman n wasif, ula bucwayk nettan leɛluk a ɣ ttilin. Aburi d usiɣaɣ d igura ṣṣerb a ɣ llan, nezri ɣilad s lbaz umlil ajarif. 11, 12 ɣila. Lbaz umlil ajarif a ɣ ad issakay, ikiyyawen ar ikkat aḥbar. Asin ul-nnes. Nniɣ-ak a sidi, tigiwt-a d igguran, ar gis isawal f lbaz umlil, nettan igan gmar. Ya. Ar igmmer. Ur d zud walli mu ttinin bi iɣerdayen, ccahin. Ya, ya, ya. Tazdeɣt-ns tella ɣ taganin ɣ wasay imudal, tiram-ns gant ẓer beɛda ma icetta, isekran d iwtlan. Ya. Ɣikan d wammagen lli f a ittasi umdyaz tamdyazt, meqqar ceqqan, ar ten-isserxaw i ugdud lli mu ittara ar ismuri. Ẓil. Hiya ma yeɛna umlil-an lli tsiɣ ilsan tajellabit tumlilt. Atan bgin kan. Si Saɛid Iḍmennaṣer. Walli d-istayen tamment, isti tifyi ifulkin d iselman ifulkin. Atan d-istay ḥetta amarg ifulkin d wammas ifulkin. Lbaz umlil a Ḍarifa ɣad issakay. Lbaz umlil ayan mu teɣrit ɣef ta. Sul ar ikkat ɣar aḥbar, ɣar aḥbar, wahli, wahli. Agḍiḍ aḥbari, ya, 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 ya. Hiya nnek ɣila aseqqen. Willi ggran i sin. 30, 40. Ahan, ntni ggran. Ahan aẓḍuḍ ur rḍin sis, ur at ikkat. Ya. Iwtlan ɣ igenna, ad d-islay ɣ irakal. Awal lliɣ nit gant snat ad asɣen, ur ad asen-nḥawel tajmaɛt. Acku mi gant asɣeẓn n wawal, 11, 12. Ya, isseɣẓan sis awal lli izwur. Ẓil. Awa ɣunck-ad ɣ ammas usxen neɣ d asisen n ugens. Walaynni illa sul daɣ ya iẓri, ncallah, ixter-it walli n tisreqqiwin. Walli isker daɣ gis ɣid yat tɣawsa, ur jjuṭ ẓriɣ da kra n yan, abla d Si Sɛid ɣila, iqder ḥetta netta a s-ttur yakk zɣ umarg-ns. Ma tga? A Si Muḥemmed? Hada k-ttinin ɣ a sidi. Waxxa, ra sis ftuɣ nnican. Si Saɛid Iḍmennaṣer, xtad inna-k ati. Ur telli dar ḥetta yan. Ur telli dar ḥetta yan, abla dark ɣilad. Netta tella ɣ ammas n cciɛr lɛarabi. Ya. Ati netta dar, ma d as-ttinin. Ihenna lḥal. Lhamadani, tilmid Lhamadani. Tilmid Lhamadani. Wa bellati. Axer ar kiɣ iḍedder ɣ lbal-inu. Ifta-yad aṣṣebbar ɣila. Iga-t a sidi asmeskal n wawal. Ya. Huwa tabadul l-amkina. Neɣ d tiɣri zɣ snat tsgiwin, azdar d ufella. Ya. Ra ntaft awal izwurn d wis sin, ya, waḥed juj. Ra t-tɣert s ammas n juj waḥed. Ha. Ya. A tamment a tabarikt, nra-kent imil, agwlif iga aẓelmaḍ, ar iẓṭa turrut. Ma d ɣriɣ ɣila wis sin s walli izwurn. Ya. Gellbeɣ-t. Netta yura-t igelleb. Walaynni hati ɣunck-ad ra t-tɣert s ɣikelli s yura netta, tɣert s ɣikelli s igelleb, wani lmeɛna igadda ya s-twa. Fulki. Ili daɣ dark a sidi, wis kraḍ d wis kuẓ. Ra t-tɣert zɣ kuẓ s wis kraḍ. Ar nṣwab ar sgugguɣ aylli ɣ rmiɣ. Ya. Ama mnek ra kunt-id-nekk tura mn caṭir. Ili daɣ a sidi wis sḍis d wis sa. Ra t-tɣert s ɣika, tɣert s ɣika. Ad t-ɣreɣ s lmeqlub. Urmeɣ lebḥer, nekka d akk tillas n waman, iddu-yi uḍar s tagant, urmeɣ isiwan, max ma ɣ ibayen is ur tgadda. Ya, ya, ya. Teẓrit mamnek iga lxir-an. Ya, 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 ya. Tɣawsa yaḍnan, asenḍ n wawal, التدوير, wad illa ɣ ammas n cciɛr lḥadit, التدوير. Yeɛni, ar izday s iwali uneɣyan, zud ixtennit tmenya d tesɛud, wis tam d wis tẓa. Ati, ad ur tebbi tunfus. Ya. Ur jju ẓriɣ acerɣuɣ waman n wasif, ula bucwik, nta leɛluka ɣa tilin. Ya. Ati nekcem nɣid ɣ ssard. Ya, ya. Nekcem nɣid ɣ ssard. Ya. Ili daɣ dark a sidi, 11, 12. Wis 11, 12. Ati ra t-id-aɣ tɣert izdi. Lbaz umlil a Ḍarifa ad issakay ikiyyawen, ad issakay ikiyyawen ɣ wis sin iwaliwen. Ya. Ati tedwi ayan. Ad issakay ikiyyawen ar ikkat aḥbar asinul-nnes. Ayya, ati yaw wawal izdin, yani, wad itsemma ttedwir. Daɣ ammas n 13, 14. Ati, ra izdi daɣ d wis 13 d wis 14. Tẓrit? Ahan aẓḍuḍ ur rḍin sis ur as ikkat. Ya. Zid. Iwtlan ɣ igenna ad islay ɣ irakal. Ya, waḍḍaḥ ntta izdi. Rikka snat tɣawsiwin ad, ad ak-iniɣ, ftint ɣila ɣ uzmz ad lli ɣ nsawal, iɣ tlul iggura kra yaḍn s lgddam, s ammas n Sɛid Iẓennaṣ. Ya. Fulki, fulki. Ya. Si Muḥemmed Aciban, tessusem bahra tattuyt, tedru bahra tiɣri ad lli teskert i tmedyazt ad i uglif aẓelmaḍ n Si Saɛid Id Ben Naṣer. Iɣ trit tisreqqiwin lli dars illan, teggut dars bzzaf tasgnit. Tasgnit, annu tawal ɣar ɣ ufella. Max iliɣ dars teggut tasgnit? Ya. Acku iga linsan lli ur ikkatn medden ɣ udem. Ur aten ikkat f udem waxxa gisen lɛib. Iḥḍuṭ-in, lkinaya, iḥba-t. Ya. Ɣanna f lweqt lli ilkem a isawal f ussergem, isker-as yaw wawal, iga-t wis semmus, yaw wawal, iga-t wis 10, izri-ten, ur iri ad gisen iḥawel tajemmaɛt. Wid ɣila s-inan d ammas n tesgnit lli yegguten ar mmalant ccexṣiyya n umedyaz. Is iga yan linsan irẓen lli ur ittɣawalen a yini axeccam. Ɣikan a sis nxalḍ, is nessen iga argaz-an iẓiln, iẓḍayn, iẓḍayn. Tamedyazt kad jemɛeɣ, kul kad as-tenna. Wa, a si Dadda Sɛid. Nɛam, sidi. Smaqqel ɣilad, ikelli kin yukz Si Muḥemmed Aciban, yukz kin ɣ tmedyazt-nnek. Yeɛjeb-iyi tteḥlil ad lli yesker, wahli, wahli zud tteḥlil ad t-ifreɣ, ad t-tger Allah, a sidi, ɣas tferḥ, bravo ɛlih. D yat tɣawsa ɣilad nekkni. Tuggar n teklit lli yaḍnin. D yat ɣilad, d ma nettakz ɣilad s tutlayt-nneɣ, is tga tutlayt inmallan, lli kullu llant tɣemrin, ilint gis tili ccruḍ-ns, gis zud tutlayin kullu lli issawal ufgan ɣ mani yaḍnin. Hati, barak iniɣ tɣiz, tbid, taswa, tga tutlayt, tga tutlayt. Lli kullu tga tutlayin. Rebbi iɣ sul tɣama imik. Yah, yah, Si Muḥemmed. Allah ya weddi. Ur gik yuda imik, yin, ur gik yuda imik. Ya. Nniɣ-ak a sidi, zud ɣilad lweqt lli inna acerɣu. Ya. Hati iwat sgis amedyaz meqquren. Lli ɣ nit isawel f uslem meqquren, iwat sgis amedyaz meqquren. Aẓelmaḍ, ikerref-t lliɣ iga aẓelmaḍ. Ya. Ur illi f tɣarast ittya umyar-nni, ittya ussan. Ya. Ra kent-id-nekkis, ra nakz tamimt n wawal. Ya. Ar swaḍɣ, ar sgugguɣ. Yeɛni, urmeɣ mennawt lḥilat d tɣarasin n usisfiw ɣ wawal-ad iferɣen, ggammiɣ ad ssneɣ ma gis iwat s walli t-innan. Fulki, fulki. Tamment daɣ, iga tamar g iẓiln, iselman, iga tammagn iwlawaln, maɛani farida. Ya. Li s izwur. Ya. Isiwan d tillas n waman, gant tiɣawsiwin lli f a isawal umedyaz, lli ɣ nn izwur ineggan-s, iɣ ten yad la iṭṭaf. Amma iɣ ten ur iṭṭaf, hati awal yaḍnin. Hati istintan. Ya, ya, ya. Bucawk. Ya. Gis tasgnit f tmedyazt lli igan iɛewwamen, lli igan iɛewwamen. Ya. Bucawk. Lli igan iɛewwamen ɣ lebḥur n umarg, ilin atig meqqar idrus. Waqqar idrus Bucawk, ila atig. Meqqar idrusen imedyazen ucremḍnin, ad ilan atig. Ɣ mkelli nit iga Bucawk ɣ iselman, leɛlu ka ɣ ttilin. Leɛlu ka ɣ ttilin, ya, tatuyt. Lbaz umlil, iga-t umedyaz icremḍen. Ya. Lli igumman ammagen ɣ wis agenwan, lli sn inna Bumarg, lli d-ittawit ɣ talɣat n tteqdim, izd win Si Ɛli Cuhad, neɣ? Ya, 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 win Si Ɛli Cuhad, ya, ya, ya. Ya, inna-s ar d-ittawi iwaliwen ɣ wis agenwan. Wis agenwan, ya. Lbaz umlil. Ya. Hati lbaz umlil. Ikiyawen, ma t-igan, tarwa-ns lli igan timedyazin ɣ ustay n twuriwin. Ya. Tarwa-ns ayan, ma d-nnan timedyazin, li mu d-istay ɣar awal ifulkin. Iwtlan ad d-islay, igan gmar icaṭren. Ya. Dars iẓri yaggun, d wassar yattuyin. Si Muḥemmed Aciban. Lliɣ a izri bla tnna. Labdda, labdda. Awal n tidt ur gis illi zeɛma ar tlɣt kra. Uhuy, uhuy, uhuy. Ɣilli nnan warratn hati nsawl fllas. Ɣiklli s ra nɣr tin taɛrabt ula tin kra n lluɣa yaḍna. Ma d aɣ ikksen a nsawl f tin s ɣiklli ixṣṣa sis nsawl. Iẓil. Ar k bahra nsnimmir, ayyuz nnk Si Muḥemmed Aciban, kigan a s aɣ tessiwst ɣ tɣri n tmedyazt n Si Saɛid Id Ben Naṣer. Si Saɛid Id Ben Naṣer, rad aɣ tsamḥt, a nɣ kur nmerret. Dadda Sɛid. Ak isselḥ Ṛebbi, han lweqt a stwa, iɛjeb-iyi lbernamaj a stwa irregli, lliɣ gis tḥaḍrm kunni. بارك الله فيك. Tḥaḍr gis Si Muḥemmed Aciban, ifka-s kra n wudmawen, yeɛni, ur ten akk gis ssneɣ nekki, ɣiklli ssnit inna netta, تبارك الله عليه, hati ɣikad a ifulkin, ixṣṣa yili nnaqd, ixṣṣa a nqbel nnaqd s wa, i tikenna tiɛjbni gis, acku nnaqd netta ra d ak imla, ak ismun d uɣaras. Tanmmirt nnek. Ar kun ttckar, tanmmirt Si Muḥemmed bzzaf, Aciban, Allah iṭwel. Snimmirɣ-k bahra f lliɣ tsktit izzagli f aẓelmaḍ, darnɣ ad d-ikka ɣ ammas n Smazɣawal wahli iman aseggas, lliɣ inna bismi Smazɣawal ɣ lidaɛa n tmaziɣt. بارك الله فيك. Ukan, aytma d issma, mḍi awal n ttanayad, nsnimmir tawja kullu n studio nneɣ illa xsi usnin, inebgiwen nneɣ sin, Si Saɛid Ibn Naṣer ula Si Muḥemmed Aciban, amassan nneɣ d umafran nneɣ d unaẓur nneɣ. Gratnɣ didun aytma d issma imal ɣass ad daɣ, ɣ mḍi awal ula Smazɣawal ɣ lidaɛa n tmaziɣt.